Kardom kadokave radio karju arat atum aphan tame pini ajai mek along neli Karbi kurpho lapen latum kachingri aputhaksi neli parjuponpo. Tangte pangchengponnang. Karbi atum kurpi kurpho do, Karbi kurpho angbong Ingti, Ejang, Timung, Teron lapen Bey Kro Terang, laso kurpho angbong ajahak atum ro 30 lapen ro 78 do, lapen lun lamthe ke Lijang pusi pu. Ejang Karbi akurpi lo, Ejang asor ro 30 do. Kadokave aphan ta lun alamthepi Ejang pusi pu. Timung ta Karbi akhei kurpi lo, Timung asor ta ro 30 do. Laso ro 30 aphan ta lun lamthe pen Tunjang pusi pulo. Karbi kurpho angbong Teron ta kurpi lo, Teron ta ro 6 do, lapen kadokave aphan ta Kronjang pusi pu. Bey Kro Terang ta Karbi akurpi lo, latum Bey asor ta ro 5 do, Kro asor ta ro 4 lapen Terang ta ro 4 do. Laso Bey Kro Terang pangrumpet pensi Bey Kro Terang puta pu. Bonta latum ke isivet do sita kipupon kaprek do, athema Bey asor aphan Ding-e Kro lapen Terang aphan Hanjang pusi pu. Karbi atum kurpho do lapen kurpho aron do, pangrumpet lote 88 do. Lapen la-an arlo ke-ong sita pangrumpet mate chelangpet pen hemphang isi dothek. Ilitum lapu-an hemphang isi kedothek ke kachepho kachero pen ajoklo. Athema ili Karbi atum angbong akur mate amokha a-ong inut pen anut kacherap do. Pinso pen arloso, pinso hijan angbong risomar pen okorjang kacherap lapen kachehang nangji kacheron do. Lapen kur isi angbong lapen kur kaprek pen kacherap sitame do. Lason kachehang nangji lapen kacherap aphan kachepho pulo. Ili Karbi atum kachepho ason do-o, hem isi kachepho, kur isi kachepho lapen kur kaprek pen kachepho. Hem isi kachepho ke lalo: pai, po, ik, ni, bong, nisarpi, khuphi, ik, tipi, pisar, korpi, korpihai, mu, te, phi, phu, lapuson henlo. Lapen akur kaprek pen kachehang lapen kachepho nangji ke ason dopik, lake onghai, nihai, ongsar, ongso, korpi, tipi, armo, armohai, phi, phu, ongso, munhai, mun kangthir, lapu haihui henlo. Lason thakthaksi ingjir arlo mate ime ilin atum pen tam kacheron lapen kachehang nangji ason do-o. Lok, ni, mehai, ni, osa, philipi, armo, armopi, ongsar, nisar, lapu haihui henlo. Sosu phili mate eso ingjir asomar atum ke iphili lo. Iphili atum pen kacheron lapen kachehang nangji ta do. Ingjir asopi achor lapen asomar atum pen ke phuso pulo. Arloso asomar atum ke achor ave ako ke asopi pusi pupo. Sita achor dokok lote halaso apinso pensi che-endunpo, e-ong ahem ledunrok, lepute nimen pusi pudunpo. Lasonsi Karbi akhei ke e-ong henlo ketheneilo. E-ong aphan arnam kereng asonsi aman kipi nangji do. Karbi kurpho atum ta asap mate anihu dorep. Karbi atum ateng ke a-ong lapen anihu pasoni do. E-ong puke methang achor mate ke-en arloso apo lapen laso akur aphanlo. Jongsi epai achikle asomar lapen asopi le chepachor lote e-ong lapen ini ta damthorpo. Bonta epai akur mate e-ong asopi pen kachepachorche lepute echor apo mate asarbura hai abang ke ihupolo lapen epai achiklepo abang ke echor asarbura hailo. Karbi kurpho a-ong dorep, Ejang asor a-ong mate anihu ke Timung asorlo, lapen Timung asor a-ong mate anihu ke Teron asorlo. Teron asor anihu ke Bey Kro Terang asorlo. Bey Kro Terang asor ke a-ong mate anihu ke Ingti asorlo. Lapen Ingti asor anihu ke Ejang asorlo. Lasonsi Ejang amehai ke Ingtilo, aphili ke Bey Kro Terang asor angjirlo, lapen Terang amehai ke Timung asor, aphili ke Ejang asor aso ingjirlo. Ingti amehai ke Bey Kro Terang asor, aphili ke Teron asor aso ingjir, lapen ke Bey Kro Terang aso amehai ke Teron asorlo. Aphi ili ke Timung asor aso ingjirlo, Karbi akhei kurpho angbong kacherap, kachiri, kachepho, kachero saide apotsi suri suri aningkan penta chelangpet lapen chingrumpet pensi dobom vangbom lapen lapusonsi dobompo. Athema a-ong, anihu, angjir, aphili saide apotsi Karbi jutang along a-ong, anihu, ingjir arloso, sosu phili kadokave kenangsot athema pangri pangdon, chojun choku, kithi kejang lapen charhi charhe ahut akurtin ta ahut pen ke arleng amung aman nangkok. Lason atum avete jutang sitame pachun un-e, lasonsi Karbi kurpho angbong ta kaiketa isivet do nangkoklo. La-anchotlo, lasi kadokave aphan sitame dome thakme, neli jai mek ke lapu-ansi ington-ikkoklo. Kardom.